Ziín nojuwan ókkol asó, ehónor hálotor mazé yó hámaha ikké mora forer, ukké mora forer, híkké mora forer de hísafe homse hom híyanor mazé tákiyaré mukabalar laçí dóron nan yián munaseb bicoy óibo endilla buzá monniya, hé hísafe yián gorónor báiyaindóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua gorír añára Ruáingga koum nizor hókkoré sinibólla, zobin ziyán Allaye añáráre diyé, híyanor arzu tamanna abar noiya gorí foida óibolla. Zetará híyanolla jan der, zetará híyanolla kurbani óigiyé goi, hítaralla dua goríbolla, hítarar loiyaré fúañti sáñt dibolla, ziín dec bidecor mazé asé. Allaye hítara bekkúnoré toufik douk, añáráre bekkúnoré toufik douk. Toóu hoibólla kessú hotá, hás goríyaré Bangladecót asó de maa bóinain, baf báiyain, gorónor mazé zedún ehón zulúm ottasaror mazé asó, onoráre hoitó saidde bodda ókkol, bazi ókkol, maa bóinain, mui bidecóttu homódde. Bidec hoóde híyan añárar murubbi ókkole hoitó hoóde bidec hoóde híyan bifes. Hoói no faró mui bidecór mazé honnúa honnúa hondilla cánti asé. Foicá loi, hori loi, garí loi, hána loi, faní loi cánti táker héng hoódde óile yó ziyán ekkán zomini gairot asé, ziyán ekkán imani gairot asé, híyan zobin sára arekkánor mazé mukammal adai gorí no faré. Ziyán zomini gairot, ziyán ekkán zominor cóuk, zominor ekkán hók, híyan cáyed honó kiyóttun adai óibo de héndilla nái. Zodi híyanoré cúçiyaré zodi oinno gán loiyaré báfa sinta gorér héng hoódde óile yó, lekin ítara mukammal báfe cántit mazé bidecór mazé asé de manúic híin nái. Baade yó onorá Arkanor zobinor mazé asó de hítararé hoitó saidde, ehónor hálotor mazé lamba thaim lóti Arkanor zobinottún añára dec bidecór mazé óigiyé goi no buzí, báfi no farí óigiyé goi, abbar wafes zai no fare de héndilla manúic bicí asé, hér bútore muiyó. Tehón hotá óilde Arkanor zobinottún dónor mazé, Arkanor zobinottún arekkán zagar mazé zonor mazé kamiyabi no táibo ehón. Yar age giyé de hítarar kamiyabi nái héng hoódde óile 35 lakor kamiyabi nái héng hoódde óile 5 lakor kamiyabi no tákibo. Hé hísafe Arkanor zobinottún ziíne Bangladecór zobinor mazé faraibólla buli hoiyaré doriyat dhufi zargói, yá dhufi no zailé dhufai di félar, yá ózile dhahaiti gorér, yá nizor koum boni dhahaiti gorér, yá ze honó hálotot mazé bifotot mazé fori zoórgói. Mor ekkán honó mui arek decót mazé asóm, mor fuain loi, mor femili loi, mui jan basai faijjóm, híyanolla homódde héndilla noó. Lekin Arkanor zobin hoóde híyanor mazé ehónor hálotot mazé morer héng hoódde óile cóhidor dorja faibo de héndilla ekkán rasta torika asé Ruáingga koumolla. Arkanor zobin hoóde híyanor mazé morer héng hoódde óile dorja cóhidor dorja híyan faibo de rasta híyan asé. Híyan loonnan munaseb bicí óibo de héndilla buzomor mui. Kiyólla mor koum de hotólla, mor maa bóinain de hotólla, toi dine Islam mane de hotólla, Ruáingga koum de hotólla hoitó saidde, honó ekkán zagar mazé cánti nái. Bangladec hoóde híyanor mazé farailé cánti ói honti óibo, Arkanor zobinor mazé zedún no more, Bangladecór zobinor mazé hédun morer. Bordar farabeccót, Arkanor zobinor mazé zulúm híin loiyaré Bangladecór zobinor mazé faraiyaré zulúm óiye de híin loi mukabala gorér héng hoódde óile obar zulúm. Te ehón hoitó saidde ziín Bormattún Bangladecór mazé faraibólla soór, nizor jan basaibólla, muúm olla, fuaindolla, 10 din basi faille kella, 20 din basi faille kella, héndilla ekkán acá boroca loiyaré faródde eri. Lekin híyanor mazé yó de farai baade kamiyab nái, cánti nái. Nái héng hoódde óile nizor zobin híyanor mazé cóhidor dorja, dorja híyan loonnan Islam mane de hítaralla kamiyabi falla. Yián buziyaré hoitó somódde mor maa bóinain ókkol Bangladecór zobinor mazé ottasar óiyaré, bicí zilloti óiyaré zindigi gorá foredde héndilla asé dekór. Hítara añáráre assóre diyé híyan aleda mosla, híyan aleda mosla. Lekin híyot aiyaré hodún zindigi hon hálotot gorá foredde, gorá foijjé de, giyói de woktot. 5 tarík Oktoboror 2024-or hálot, háloti 2017 foijjonto. Ehón Bangladecór foristiti ar dilla mikká óibo. Híyan ekkán mosla alok. Lekin hotá óilde Bangladecór mazé faronnan, híyanor mazé faida nái, faida no óibo. Ze honó ekkán decór mazé farai zongói, yíanor mazé kamiyabi nái. Óito buli aré Ruáingga koumottú, óito honó uggwá Ruáinggare awaz diyaré aito hoó. Baár decór mazé ziín Yurop Amerikár mazé citizen loiyé hé decór kanun manibó buli hoiyaré kanun hé decór híba ki loi fit goijjá? Hé decór híba kanun ki loiyaré fit goijjá? Islamor torika loi fit goijjá, ya gairi torika loiyaré fit goijjá? Híba manibó buli hoiyaré luwa foijjé híyan. Héen óile hítottú zodi imanor keda gairot ziyán asé híyan loi, héçe hottú íba sintat asé. Ar hár zagar mazé ek ek zone keddilla sintat mazé asé. Arkanor zobin híyanor mazé zodi mara dóra yíanottú zodi añára basi tái fari, hoóde óile honó sinta nái, sára bana jonnotor sinta, moutor sinta yían. Toh, híyanolla hoitó somodde mor maa boinain ókkol, Bangladecór mazé ziín faraibólla sóor, doriyat mora, ibá óilde zilloti mora. Ar ekzonor átor mazé zulum háiyaré mora, ibá óilde zilloti mora. Arkanor zobinor mazé mora, ibá cóhidi mora, kamiyabi mora, héndilla buzá za. Ziín nojuwan ókkol asó, ehónor hálotor mazé yó hámaká ikké mora forer, ukké mora forer, híkké mora forer de hísafe homse hom híyanor mazé tákiyaré mukabela lari dóron nan yían munaseb bicoy óibo, endilla buzá mon niya. Hé hísafe yían gorónor báiyaindóre. Ziín Bangladecór mazé 2017 mazé híjrot óiye de asó, onora histori yad gorí aró só, 1991 mazé ziín añárar koum faraiyé, híyar agottú hoóde híyar ARSA hoóde sis accíl. ARSA hoóde hítara héttor mazé BNP-r amol accíl. Ehón tuáñra sinta goródde Hasina dáiye goi, Hasina endilla héndilla Rohingya social media mazé bout dilla báfa sinta goródde asé. Ehón Rohingya siyasot Bangladec loiyaré ógiyé goi, Bangladec Hasina dáiye goi de híyan loi, India fara giyé goi de híyan loi, godi eri diyé de híyan loi, híyan loiyaré Rohingya siyasot goródde dahá zar. Toh hé hísafe siyasot goródde hítarar maa boinain ejona beci Bangladecor zobinor mazé ziín asó, onoráre hoitó saidde Bangladec hoóde híyan 1971 mazé Pakistanor zulum ekkán zuban, zuban. Zuban olla hítara zulum hé dur no. Ki óiye, añára zuban Bangali zuban, uba Urdu zuban. Héen óile zuban olla panga luwa loiyaré hítara hortal gorí, híyan loiyaré bare bare hortal goríyaré ekkán Bangali zuban, añárar ekkán hók asé, añárattú ekkán zubanor dorhar beci. Héen hoiyaré cáyed héndilla eriya mui de hono Bangladeci no. Híyan loiyaré mamela tuliyaré Pakistanottún dec híyan azad goríbar somot 30 lak manúic cóhid óiye héen hoódde óile, maa boinain bolotkar óiye cóhid óiye héen hoódde óile, dec híyan hítaralla, añáralla no. Híyan hítara zettót híyanolla hók diyé, Allaye hítarare zobin híyanor mazé zettót mazé diyé, hítara cóhid óiye de híyanot, tarár bafdada cóhid óiye de zobin híyanolla, zuban híyanolla, híyan halla hítaralla. BNP ók, Awami Lig ók, Sotontro ók, Zatiyo Party, Islami Party híba ók goi, Cibir ók goi, híyan taralla, tarar hók. Hé hísafe añára BNP aile endilla óibo, Awami Lig aile en accíl, Sotontro aile en óibo, Zatiyo Party aile en óibo, híba añáralla no. Añáralla keén óibo en hoódde óile híyan ekkán añárar asóror zaga. Híyanor mazé añára asór óiyi, mozlum hísafe tará añárare asór diyé, mozlumor sifot híyanore apnaiyaré, ar ekzonottú ocánti no lage de héndilla torika loiyaré zodi tákir héen hoódde óile, ehón muúntu zibá uggúa 2 mac baade, 3 mac baade, 1 mac baade, 5 mac baade, zibá uggúa sorkar boibó, ze honó uggúa sorkar eriya boiyér héen hoódde óile hítarar híba mamela hál goríyaré tuáñrar híkka saibó, saibó de ottót mazé na bóle ítara ziyán, ítarar moksód ki? Híjrot. Híjrot óiyaré wafes zaibar moksód. Híyanor mazé hítara kaim asé, ítara ikká no gorér, ikká no gorér, sára bana Arkanor entezaror mazé asé de híyan zodi dekér héen hoódde óile, hítara musolman de hísafe, hítara muúmikká ekkán báfiyaré zaibó, añáralla. Zodi hére mara mari, dóra dóri, elik, olik, hélik, elik, héndilla gorér héen hoódde óile ham no óibo. Arekkán hotá, 91 ziyán nam dóijje, 91 mazé ziín rifuzi accíl, hítarar fúañre ARSA-ttún fuain gólito hére. Hére zettót mazé arekkán zobinor mazé zodi añára táikki, ar ekzonor kulor mazé añára boiccí héen hoódde óile, utattú kul sissi aile ekka gorí loitto saibó, loitto saár héen hoódde óile hóñc diya foré de, kinkini mara foré de no. Loitto saár zar kulot boiccí, hítattu zodi kul sissi ar héen hoódde óile ki gorí hóñc diya foribó, ekka gorí hóñc der héen hoódde óile, ute lorer héen hoódde óile hóñc diya foribó, zodi ite loi zai hoilé kinkini marer héen hoódde óile, híyan insaniyot no. Toi 91 mazé ziín rifuzi accíl, ehóno ziín hére registir rifuzi asé, hítarar fúañre ARSA hére gólito. Góli baade tarar átor mazé hátiyar asé de, 91 mazé óde de, ARSOr átor mazé hátiyar accíl de, hanor mazé hátiyar accíl de, Bangladec sorkare kessú nohoitó de, híyanolla hátiyaror pawar di, ikká kusalla musalla diyaré hoijja diya baitó, hoijja diya baade Bangladecor mazé dhoóñr dhoóñr subedar ókkol maijjíl, dóijjíl, híyanolla Bangladece mojburan uggúa subedar bointi hodún taráttun doulot hórsa gora foijjé. Híyendilla uggúa subedar maijjé en hoódde óile, ítarattú ekcen luwa ekkán dorhar, hók buza za, hé hísafe ekcen nolor héen hoódde óile, decótte dóribo. Hotólla ítara mojburan ódde héndilla goijjíl de asé. Ehóno ARSO hoóde zibá parti asé, híba hoóde híyan mazé kusail gorí gorí táikke, itar kulot, uitar kulot, Bangladecor kulot, ehón rifujir kulot, maa boinaindor kulot, héndilla boi boi táikke. Hítara thaimoré tuáñrare mojbur goríbo. Kiyólla, ARSO hoóde híbare fesiliti diyé de ehónor woktót mazé Awami Lig sorkare. Awami Lig sorkar híbaye maa boinaindore maillé kessú nohoór, Bangladecor ziín focacon asé, hítarar fúañre laçí dóriyaré gundagiri goillé kessú nohoó. Mogor areggúa sorkar, ze honó uggúa sorkar aiyér en hoódde óile kanun estemal goríbo, tor odikar yiánor mazé laçí dóriyaré, to añár zobinor mazé laçí dóribar odikar yián tui horé faiyós, yián suwalaibo. Híyan suwalaile híyanor mazé onoráre estemal goríbo ARSOye. Onorá estemal híbattú basibá buliyaré acá boroca gorír. Híya baade arekkán, ze zobinor mazé, ze elakar mazé, ze thanar mazé onorá asó, thana híyanor, Bangladecor zobin híyanor mazé hé thanar boro zibá, hé thanar uggúa zibá dhoóñr manúic asé, hítarattú ekkán adot asé de Ruáingaré gunda banaiyaré decóitta maron. Buzí faijjó né hozaniya? Ruáingaré gunda banai, hóraf banai, adot bura banaiyaré, hítararé laçí cúça diyaré, hítar decóitta házar házar tákileyó, hítararé laçí cúça nodiyaré, Ruáingaye maijjé de, Bormáiyaye maijjé de, héen hoiyaré, Bormáiyaré laçí cúça diyaré, gunda banaiyaré, tar kómota hásil gorón, héndilla ekkán adot, híyanor mazé manúic híbattú asé, hítarattú asé. Híyanolla héntiyó basa foribó de, mor Ruáinga báiyain. Añára mozlum hoiyaré duniya agá gura, Allaré hériyó fura duniyair mazé pehcán óiye de mozlum héen hoiyaré. Mozlum hoóde híbattú mozlumor sifot táker héen hoóde óile Allar rahámot aiyé de. Mozlum hoóde híbattú zodi zalemor sifot apnar héen hoóde óile héçe hoóde Allar rahámot nuaiyé. Toótolla ze thanar mazé asó, híyanor mazé Teknaf thanar mazé tuáñra Ruáinga, añára Ruáinga Bormattún aní héndilla hítara sára di gunda faliyaré, baade Ruáingar áta mara dóra baiyaré, bol estemal goráiyaré, héndilla uitararé kobza goríyaré, kómota kobza gorí raikké dé héndilla zaga híyan. Ehóno zettór mazé hálot bigoriyaré aiyér, aiccé, hé hísafe Ruáingaré estemal goríyaré nize basibólla kucíc goríbo. Toi híyanottú basi tákon nan dorhar bicí, añára mozlum de hotólla, añáráre fura duniyair nozor de hotólla, añáráre loiyaré maincé faida hásil gorér de hotólla, Ruáinga loiyaré. Iín Ruáingaye goijjé de hone goijjé, yábar ham hone goijjé, folnaye goijjé, yábar ham hone goijjé, dosnaye goijjé, folnar hone maijjé, ite fua uggúa kittá hone goijjé, ite. Lekin híin biyakkúnor hé thanar manúicor obodan ókkol asé, thana híyanor, Teknaf thana, Ukiya thanar manúic ziín asé, gunda, bodda bodda hé eriyar gunda ziín asé, híine gorá bad de. Lekin nam haror, Ruáingaror, hotólla híyanottú bason nan dorhar bicí óibo. Ehón zibá azazi noiya, 4 Ogostor mazé, 2024-or mazé zibá azazi loiyé héen hoór sáttro fuain de. Iín bicí zulumor nainsafir bodolat mazé azazi loiyé de. Ítara nainsafi zattú ziyán cádin goríyaré solibálla mone hoór cádin nofadde híyanolla hítara kimoti kimoti fuain, maiyafuain cóhid óiyaré yián októre ainné diya. Októ yiánor mazé ítara na ekzonoré ekzone onnai goré de yián bordac nogoríbo. Kiyólla, hítara ehónor hálotor mazé ziín kolojon fuain asé, hítara Bangladecor zobinor mazé trafik fulic boinné de hítara. Honikka no hoó, kanun banai no dileyó, hítara boinné, ofis ogaira, market ogairar mazé doruwan táikke de hítara, rasta saf gorédde ítara, kiyá tarár gín tara, tara ekkán Bangladecor dec híyanor bobiccat behétor óibolla héndilla ekkán plan loiyaré tara ham híyan goijjé. Hé zobinor mazé zodi añára Ruáinga asróy óiye de hítara, tarár planor baáre ham gorír héen hoódde óile, hítarar ekkán báfa sinta asé de híyanor hélaf ói zargói héen hoódde óile, hítara nizor decóittare no cúçer. Añáráre cúçibo né? No cúçibo. Toótolla añáráttun basi tákon nan dorhar bicí ehón. Añáráre ekkán ziyán rifujir mazé añárálla ekkán címa diyé, añáráre asróy diyé ziyán ekkán zaga asé, afatoto ehón híyan añárálla bicí behétor. Híyanor mazé insaniyotor munti rakiyaré, mozlumor sifotoré kayem rakí, añáráre ekkán moksod, Bormar mazé añára aza-azi goríyaré awaz tulí nofarír, awaz bon gorí félaiyé, kodom baçái hítarar loiyaré nofarír, uggúa mocora gorí nofarír. Añára ki goríle añára hók faiyum de, héçilla mocora goríbolla hé dur ekkán hók asé. Awaz duniyaire awaz zanaibálla héndilla ekkán añárar rasta asé, híyan, híya baade laçi loi, cuça loi, itaré maron, itaré ikká cácon goron, uitar loiyaré furan Bormar mazé ducmon accíl yían uddár goron, híba Bangladecor mazé bordac nogoríbo. Ehón muúntun zin Closure point de, closure point de zibá plan loiyé, híba bordac nogoríbo, híba BNP sorkar no, Awami Lig sorkar ó no. Ibá uggúa ze kómotat aibó, fore aibó de. Lekin Bangladecor zominor mazé mara, dóra, zulum gora, itaré ite onnai goron, itaré ite onnai goron, híba closure point de ar bordac nogoríbo. Toi Teknaf thana ziyán asé, híyan ó Bangladecor zobin. Toi ene, hé hísabe gundar planor mazé foriyaré, gundar átot mazé estemal noóiba. Tuáñra híyanor mazé faidat tákiba. Októ hítara 2 mac baade, 3 mac baade, yá hítara ekkán full plan loiyaré híyanor mazé aibó, yían mamala ki óiye de, Rohingya hodún Musolman yían mazé assóro diyé. Assóro ibá diyé de, itarar ekkán ki zindigi bór táibar naki, itarar ekkán moksod asé wafes zaibolla. Itara hon hálotot yíanor mazé asé de, héndilla ekkán plan loiyaré híyanor mazé aiyéré hoódde óile, onora añára Rohingya koumor ekkán bála sifot dekeban, bála sifot dekeban héndilla gora foribó. Héndilla gorí aró sola foribó. Zodi bura sifot deker hén hoódde óile, hén oine faniye zam maraiyaré, awaz ó tuli nofare fán, héndilla gorí aró ekkán plan goríbo kiyá, híyan hítarar zobin. Híyan hítarar zobin. Closure point de sailé fura duniyair mazé sob kessú gorí fare, ekota solluk táker hén hoódde óile bekkún gorí fare, híyan sabut di. Ehóno Bangladecor zominor mazé hítara kiyólla andolon goijjé de, kiyólla hortal goijjé de, tarálla zulum hoddúr óiye de, hítara hoddúr bordac goijjé, hoddúr bordacor baár ói giyé goi de, yíanoré saiyaré, añára Rohingyaye biret hásil goríyaré, híyanor mazé bekkún solluk ói, bekkún bái bái boniyaré, bekkún ek koum, ek decóitta, ekzon, añáráre zulum goijjé de, Rohingya Musolman buziyaré. Híyanolla bekkúne mocora gorí, añárar hálotoré zodi bodoli félir hén hoódde óile, bodoliyaré zodi solluk ói, ze zaleme ehón maradára gorér, hítarar mukabela mazé toiyar ór hén hoódde óile ankorib añárar azazi, añárar hók, añárar muúntun asé. Zodi híyan nogoríyaré, bekkúnottú aró dhoóñr aññí, uite kiyólla muúntu tíaito, aññí kiyólla fisóttu tíaitam, uite ki agor hatarot táito, aññí ki fisór hatarot zaitam, hé? Ite e farar, uite o farar, ite party goré, uite party goré, híkka tar hén hoódde óile, zilloti zindigi, zindigi bór itar háñcot, uitar háñcot, hítar háñcot, héndilla zindigi gora foribó. Endilla hodún háñc asé de, háñc yíane kobul nogoríbo, sáiya nodibó, héndilla hodún háñc aibó muúntu. Toótolla mor Bangladecor mazé asé de maa boinain, baf báiyain, nojuwan ókkol, laçi cúça zibá dóijjo zano, híba Arkanor zobinor mazé fúçaibar héndilla októ. Arkanor zobinottú dhak maijjé de dhak híba fúnibar októ. Arkanor zobinor mazé ehón zibá soler híba hámaha muúntu sola foribó, giyói de októ tó sola foittó, héndilla ekkán thaim. Ibár mazé diyan nodiyaré zodi Bangladecor zobinor mazé itaré uite, hítaré uite mara dóra, héndilla itar Bangladecor mazé zin kessú ódde de héndilla border elakar mazé gunda canda asé diya, kómota átot rakíbolla híinoré hítara Rohingya estemal goré. Híin gorónor mazé faida noóibo. Añárar moksod hásil noóibo. Añára duniyait ó juab di nofarim, Allar héçe ó juab di nofarim héndilla. Te acá gorí de Bangladecor mazé zin nojuwan ókkol asó, ziyánor mazé asó, elaka ziyánor mazé asó, híyane tuáñrare estemal goríbo, estemalottú basibá. 2-3 mac fore híyanor mazé zodi ekkán októ aibó, iín aijja 7 bosór, 8 bosór óiye de, itarar hálot hoddúr óiye, itarattú añárare, añára assór di di hísabe añárar hók ki, híyan adai gorá foribó né, héen hoiyaré saitá aibó de októt mazé añárar sifot bála dekában. Gunda canda, mara dóra, camica, itaré uite dei no fare, itaré uite théler, itarlla ite héndilla ekkán riport no zafán. Hé torika loi ar solon nan behétor óibo. Acá gorí de Rohingya murubbi ókkol, zar zar faijja, zar zar egana guccí, híinoré ekkán bála nosiyot doon nan hók boinne dec bidecor mazé asé de ítara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.